Air terjun Sing Sing berada di Desa Tumukus, Kecamatan Banjar, memiliki ketinggian sekitar 12 meter. Meski aliran airnya tidak begitu besar, namun panorama alam yang ada tidak biasa, di mana aliran air yang berada di antara pepohonan yang tumbuh subur, terasa sekali udaranya yang sejuk dan airnya yang segar. Siapa saja pasti akan terkesima dengan pemandangan alam yang terhampar indah.